Wrth i ni dyddoli di heddi arglwydd, tir dath heddwch i fywydau prysur, i'r rheini sy'n poeni, sy'n ofnus neu'n aniddig. Boed i ni gyd ganfod cysur yn dy bresenoldeb, clywed y sibrwd tyner a theimlod y gyffyrddiad ar ein bywydau. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r Oedfa. Mae'n hyfryd i gyda'ch cwmni chi eto sy'r hwn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Bendith ar yr Oedfa. Actau penod 2, y berthynas glos oedd rhwng yr rhai oedd yn credu. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddo dwfn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau ryfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu yn teimlo bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dod ati gyfarfod bob dydd yng Nghwrt y Deml ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn hau ei gilydd yn llawen a hael. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael eu hachub gan Dduw bob dydd.
sydd o anfadral rhi. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dylais y brydaf tawer yn distewi a mynd yn fyd. Ni all oll y brydwch natur, a'i melystra pennau mas, fydd gymharu a lleferu, hyfryd byr maddau o'r ras. Gad i'n glywed sŵn dairiau, awdurdodol oeriau'r mer, oedd i mewn yn creu hyfradwch, nad oes mwy gyffeli ber. Dwyd y bod yn oedd o i mi, mewn llythrennau eglur clir, tor amheuau sydd i gysu, tywyd gyrus cyn o hir. Rwy'n hiraethu am gadlywed, un o eiriau byr yn neb, nes fod ofon du a thristwch yn tragwydd o goll ei lle. Rwy'n hiraethu am gadlywed, un o eiriau byr yn neb, nes fod ofon du a thristwch yn tragwydd o goll ei lle. Yn tragwydd o goll ei lle. Wel, fe fydd y myfyrdod heddi yng ngofal Natalie Morgan. Nawr, mae Natalie yn fyfyrwraig yng Ngholeg y Bydyddwyr yng Nghaerdydd. Mae'n ymgeisydd i'r weinidogaeth ac mae'n treulio blwyddyn gyda ni yn yr ofaledd hon fel rhan o'i pharatoad ar gyfer y weinidogaeth, a'n braint ni fel gofalaeth yw cael ei chwmni hi. Felly, mwynhewch y myfyrdod ac fe fydd e'n neis i chi glywed llais rhywun arall am unwaith. Helo, Natalie dwi. Dwi'n siŵr bod rhai chi wedi dod o hyd i fe enw i yn y ddolen neu ym mhapur y priordy. Wel fe wedodd ffrind i ar ddechrau fy hyfforddiant. Natalie, once your name's out there, that's it. It'll never be the same. Wel mae pobl yn dod i adnabod i nawr. Maen nhw wedi gweld fy enw fi mas na. Maen nhw'n dod ata i ddweud, efe Natalie dych chi? Ie, Natalie dwi. Tybed, sawl un ohonoch chi sydd ar Facebook? Dwi wastad yn cael hysbysiadau trwyddo, yn awgrymu people you might know. Trwy clicio ar ei enw, gallen ni ddod i adnabod nhw. Falle dod i adnabod rhywun dierth. Trwy ein ffrindiau, rydyn ni'n dod i adnabod pobl eraill. Ac efallai, trwyddo ni, gallen ffrindiau dod i adnabod Iesu hefyd. Trwy gweithredu a chyhoeddi ei enw. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Yn ei enw ef. Rydyn ni tueddu'n gweddio yn ei enw ef. Rydyn ni'n gorffen ein gweddiau ein oedfaon gyda'r geiriau yma. Weithiau, rydw i'n gorffen fy mhregaeth gyda'r geiriau yma. Ond ydyn ni mewn perygl o adrodd y geiriau yma mas o arferiad, a dim ond yn y lleoedd cywir, yn y capel,
yn yr oedfa, ar ôl gweddi neu ar ôl pregaeth, yn y lleoedd cywir, heb ystyried beth yw ystyr gweithredu yn ei enw ef. Ydyn, rydyn ni'n dod i nabod pobl trwy ei henwau, ond mae enw Iesu Grist yn wahanol. Nid dim ond dod i'w adnabod ef yr ydyn ni'n ei gwneud trwy ei enw, ond anelu a ddilyn ei esiampl, a dod i adnabod Duw ein tad hefyd trwyddo ef. Trwy ein cyfaill, ein harglwydd Iesu Grist, trwy enw Iesu Grist, mae ni fynediad uniongyrchol at Dduw. Trwy ei enw, rydyn ni'n cofio ei fywyd, ei farwolaeth, ei wersi. Trwy ei enw, rydyn ni'n agosau at Dduw, a sut y mae Duw eisiau ni i fyw. Nid dim ond geiriau rydyn ni'n ei adrodd yn y lleoedd cywir yw rhain. Na, nid dim ond geiriau amherthnasol rydyn ni'n ei adrodd mas o draddodiad yw rhain, ond y ddewid. A ddewid i wneud popeth yn ei enw ef, yn enw Iesu Grist ein arglwydd. Mae'n hynny'n meddwl dilyn esiampl Iesu yn ein bywydau pob dydd. Nid dim ond cyhoeddi yn ei enw ef, ond gweithredu yn ei enw ef. Fe wnaeth Iesu dangos cariad tuag at bawb, helpu'r trawd, iachau'r sal, ac ymestyn cymorth i'r rhai oedd yn ddioddef. Cofiwch, fe wnaeth hyn heb gyfoeth, heb adnoddau, fe roddodd e bopeth mwyn ein hachub ni. Wel, dyma'r esiampl. Ar ôl iddo fe farw, cyfrifoldeb y disgyblion oedd i barhau ei waith, i weithredu trwy gariad, i weithredu yn ei enw ef, i ddilyn ei esiampl, i ymestyn llaw at ei cydddyn fel y wnaeth Iesu, ac i ddysgu eraill i wneud yr un peth yn ei enw ef. Yn ein darlleniad, rydyn ni'n clywed am dorf o bobl a newydd gaeth ei bedyddio. Yn yr adnoddau cyntaf, mae'r dorf yn gofyn i Pedr, beth ddylen nhw ei wneud? A dyma Pedr yn ymateb, gan ddweud, rhaid i chi droi cefn ar eich pechod, a chael eich bedyddio fel arwydd eich bod yn perthyn i Iesu y Mesaia. A dyma beth maen nhw'n gwneud yn ei enw ef. Cyhoeddi yn ei enw ef. Gwnaeth y disgyblion rhoi popeth lan mwyn mynd ymlaen ar deithiau cenhadol, i weithredu yn ei enw ef a chyhoeddi ei neges. Wel, dyma'n cyfle ni nawr. Yn enwedig gyda chyfnod yr advent ar fi'n dechrau. Cyfle i glicio ar ei enw, i dod i'w adnabod i ddilyn a chyfle i rannu ein fendithion yn ei enw rhannu ein bendithion gydag eraill, mwyn iddyn nhw dod i'w adnabod fe a'n tad hefyd. Cyfle i ni rhannu y person rydyn ni'n ei adnabod. Felly beth bynnag dych chi'n gwneud yn ystod y dyddiau a'r wythnosau sydd i ddod, gwnewch hyn o ddifri yn enw Iesu Grist ein harglwydd. A bydd gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, gyda ni oll. Amen. Go
Gweddïwn. Diw ein tad, molwn di am holl fendithion dy greadigaeth. Am yr awyr uwch ein pennau, a'r ddeiar o dan ein traed. Am ein cartrefi a'n cyfeillion. Am dy alluaeth gariad sydd yn ei gwarchod. Ac uwchlaw pob dim, diolchwn i ti am anfon dy fab i byw gyda ni. O dan yr un amodau â ni. I wynebu'r un temtasiannau â ni. I ddioddef yr un poenau â ni. Gwnaeth ei goncro cysineb, dioddefaint am arwolaeth ar ein cyfer ni. Helpa ni gofio gaeth Iesu ei hun ei eni ac ei fagu mewn tlodi ac adegau o ryfel. Fe brofodd e newyn a sychter yn yr anialwch, ac fe symudodd o bentref i bentref, o dre i dre, heb y sicrwydd, y diogelwch o'i gartref. Ond ei fod yn wynebu'r trafferthion yma, roedd yn dal i ddangos cariad, i helpu ac i iachau rhai oedd yn dioddef. Felly dewn atat y nawr o dad, trwy Iesu Grist y fab, ac yn ei enw ef y cyflwynon i ti ein hunain, ein moliant a'n gweddiau. Diolchwn i ti am esiampl dy fab ein harglwydd, ond cyffeswn ein bod ni weithiau'n byw yn hunanol, a gwneud beth rydyn ni eisiau, a byw fel yr rydyn ni eisiau. Yn meddwl efalle, rydyn ni'n gwybod beth sydd yn orau i ni. Yn gweithredu ein mwyn ein hunain, ac nid yn enw Iesu Grist. Rydyn ni weithiau yn ysgoi cyhoeddi ein bod ni'n gweithredu yn ei enw ef. Efalle osgoi gyhoeddi rhag ofyn rydyn ni'n cael ein barnu gan eraill. Rho'r hyder i ni gyhoeddi pob weithred yn ei enw ef. Wrth ni weddio heddiw dros pobl yn ein cymuned a'r byd eang sy'n wynebu cyfnod o anhawster ac ansicrwydd, cyfnod o ofn, neu efallai yn profi problemau iechyd meddwl neu afiechyd. Rydyn ni hefyd yn weddio dros y rhai sydd yn enw dy fab yn ymestyn llaw o gymorth. Gweddiwn dros y rhai sy'n codi arian i helpu rhai mewn angen. Gweddiwn dros y rhai sy'n rhoi ei amser i helpu bobl. Gweddiwn dros y rhai sy'n agor ei drysau i'r rhai sy'n methu cerdded trwy drysau cartrefi ei hun. Enw Iesu Grist sydd yn werthfawr. Ynddo mae rhyw drysor i ni. Wrth ni barhau gyda'n diwrnod, gad ni beidio danghofio di. Gad ni beidio anghofio gwneud popeth yn enw dy fab, yn enw Iesu Grist, a dysgodd ni sut i fyw, a sut i weddio gyda'n gilydd, gan ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dyled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch i chi am eich cwmni, a diolch yn fawr iawn i Natalie am ei chyfraniad gwerthfawr iawn i'r Oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, Sul cynta'r Advent, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.